Olá, boa noite, boa tarde. Ah, para tudo nós. E será que nós estou bem? Ora, entende, escutador? Se nós estou bem, nós damos um sinal. Nhos sa ta obi-m? Nhos skrebe ô nhos da un like. Si nhos ta obi-m, nhos da un like. Thank you. Ok, um, boa tarde, boa noite. Nha nome é Idalina. E um, N sta faze kel vídeo li que é pa mim fala um cozinha de de um vídeo que que sa ta roda na, na Facebook, mas primeiro e N ta apresenta nha cabeça e nha nome é Idalina e a mi é de Tchedinha Riba, N ta vive na Inglaterra. Então, dja N sta na Inglaterra que é 27 ano. Dja N sta na Inglaterra 27 ano. I N txiga li, primeru kuza ki primeru kursu ki N faze foi kel kursu li. N faze kursu di, N ka sabe si nhos ta odja. N faze kursu di di sosial i N ta trabadja komu social worker li na Londres. I N faze, N sta faze kel live li pamodi é txeu kuza ki é un é kel vídeo ten txeu kuza ki ki N odja la ki N sta ben tenta odja si nhos ta djuda-m persebe pamodi i desdi dia dimingu ki N sta odja kel vídeo es manda-m N sta odja kel vídeo nton mi ti inda N ka intende vídeo dretu mas prontu gosi pa N ka papia txeu primeru lugar nhos nhos da-m parabéns pamodi I na 2017 N tive, N tive un asidenti di karu ki karu, karu straga tudu. N ka tive, N ka móre, N ka tive nada pamodi Deus proteje-m. I nton onti, di es madrugada li, N tenta entra na nha konta pa N djobe nha balansu, N odja la ma suguru paga-m. I suguru paga-m ki Ki N sta ben konta nhas pon, N sta muntu kontenti. N sta ba kunpra, N sta ba kunpra kes, kel kaza ki, ki, ki fazedu la na, la djuntu di aeroportu di Praia. Kel kaza ka ta bendedu txon. Kel kaza, si bu kre, es ta faze pa bo kaza, es ten ki ta faze kaza tudu igual pa es bende. Nton, nes mumentu, N tene dinheru pa N kunpra kel kaza i N sta muntu kontenti. Mes pa nhos da-m parabens. Um. I pa ben fla nhos ma nhos sa, nhos sa ta odja kel lus la ki sta sézu. Nton, anos tudu ki ten nos lus própi, pamodi la na Áfrika, óra ku sende lus, bu ta odja kes moskinha ta kóre pa lus. Es ta kóre pa es djobe lus. Nton, kel-li siginifika nos ki ten lus i sénpri móskas ta ben pa nos, kes pesoas ki ta vive na skuru, es ta, es ta tenta prokura-nu nos lus ki nu ten. I prontu, pa N ka papia txeu, pera N poi nhos vídiu, nu ta ba ta fala, nhos sa ta obi vídiu ki N sta ben poi, pamodi N tive ki grava vídiu. N sabe ma kel vídiu li, i primeru di tudu, kel pesoa li E koba-m txeu na Facebook. Kel pesoa li ael e ta koba. Ami N ka sta interesadu ku se koba pamodi mi dja koba-m ki mi se koba dja N sabe modi. E ta koba-m senpri mesma koza. Agora so ki des bes li se koba-m e ta da-m prova di tudu kuza ke ta fla-m. Ok. Ah, nu bai na vídiu. Nu bai na vídeo e N kre pa nhos kumenta, pamodi N kre persebe vídeo djuntu ku nhos, N kre pa nhos kumenta. Para N vira kambra. Ok, kel vídeo li é um vídeo ki sta muito comprido, mas N korta-l. É un vídiu ki sta mutu kunpridu, mas N korta-l. Di, na kada parti ki N korta-l, N faze nhos un purgunta ki N kre pa nhos responde-m. Salamita ten tudu difetu ma e gosta di se fidju. Ami N gosta di nhas fidju, ma ami N ka ta ben xinta pa N faze fidju pa N koba mundu frenti di nha fidju. Mi N ka ta koba mundu frenti di nha fidju. Anhos nhos ten dos kara, nhos ka ta konta verdadi, nhos ten medu. Nhos ten medu pamodi Salamita ta ben koba nhos. Salamita ora ke ta ben koba nhos so e ke ke ta flan. Kel ami nhos akustumadu. Nton purtantu verdadi ten ki ta fladu. Salamita N ten ki ta kontal verdadi. Kel storia li sta mal kontadu sin ta fla. Agora nhos ki sta difende Salamita li sin sin nhos tene medu pe ken koba nhos kel é nhos asuntu. Mas ami Salamita tudu ke ben koba N dja N podi kual. Basta e ka koba na nha mai ku nha pai dja N podi kual. Es kre mata nha fidju! Es tenta mata nha fidju! Ok, kenha ki sa ki kre matou bu fidju? Bu fidju ka ta bua te medu se korpu si bo bu staba la bo ku bu fidja. Agora kenha? Kela ki meste ntende. Fidju, ma Deus ta salva-l. E ka ta fika ku nun difisiensia na korpu, e ta fika pontu. Em nomi di Jesus! Em nomi di Deus! Em nomi di Jesus! N ka sta maluka, N sta konsenti. So N tene dor di nha fidju sima N sta na angustia. Ok, kel parti li dja txiga undi ki fradu. Oh Sandra Alves, prubulema é ke kabuverdianus ka gosta di obi verdadi. Es gosta di obi kuza padas. Ora ki ora ku fra kuza padas ti metadi, la pa es ba inventa ma bu fla, pur izemplu, bu ta fra batata, si bu fra batata bu para na batata, ora ke es ta ba fla, es ta fra, ai da li na fra batata, e fra sabola, e fra adju, e fra limon, e fra, si ke si ki kabuverdianu é. Nton, purtantu, ami ningen ka ta fla ma N fra batata si mi N fla sabola. Nhos ten ki ta obi vídiu ti fin. Si nhos ka kre obi, nhos sai di li. Ken ki kre blokia-m, pode blokia-m ki sta di bon tamanhu. Pamodi ami tanbe amigu, amizadi falsu N ka meste na nha vida. Ma se se prima ô algun di se família la posta fra ma se filha ma sta dretu. Nton gosi dja fla ma se filha ma ta fika prontu. Ô kerida, bo ke ku atxa? Bo atxa ma mi kel vídiu ki N sta faze li é pa ke? Kel vídiu li N sta faze-l pa N guarda-l, pa N pode prusesa Salamita. Ô pensa ma mi é brinkadera ki N sta nel xintadu N ka tene kuza faze? Minês, bu ta sai di primeru andar, bu ta fika ku dor na korpu, dor na perna ku ka ta pode aguenta. Sugundu andar, agora triseru andar, kuartu andar, kintu andar. Ok, ami bruxa N ka é, pamodi nha rostu nen ka ten rostu di bruxa, ami é bunita, bai na nha pájina bu djobe-m la si mi é bruxa. Ora ku bai na nha pájina bu djobe si mi é bruxa, bu ben bu en kumenta li. Sestu andar, sétimu andar, ti ki txiga na nonu andar, minhas é ka, é ka, é ka kuza. Ami é língua di kobra, he, é bo, ami ku salamita go, ami N ka ten língua di kobra, paxénxa. É ka kuza pertu nau. Nhos nu poi kabesa nu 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 subi ku kabesa si. Enkuantu nhos sai kel video li nhos ba ta subi ku kabesa ti ki nhos txiga nhos fazi nhos fazi puzison ki nhos ta txiga na nonu andar pa nhos odja modi ki altu. Na sufrimentu ku dor di si korpu na xinti dor na nha veias mi ki paril na xinti dor na nha veias na xinti dor na nha veias na xinti dor na kurason na xinti dizisperadu pamodi nha fidju. É palas di mi, é palas di mi, nho matan ami, nhos ka kre odja-m, nho matan ami, ka nho mata nha fidju ka. Nha fidju é inosenti, 15 anu ke ten so korpu i el ten disenvolvidu, nha fidju ten 15 anu di idadi, mininu alegri, mininu ta divirti, mininu alegri, mininu gosta di sabi, mininu ta divirti, pa oji pa nha fidju fika nostadu riba po di kama pamodi el ki pode puedju, ne ka algen ki da-l, el ki pode puedju pamodi nha fidju ka sta nel. Ó, ó, ó Deise Souza. Ok, abo, abo ke ki bu ta spera nun argen ki idadi na se mai? Será ki bo bu ta dadi na bu mai? Un argen ki ta labanta se mo, bu mai pariu, bu mai fika grávida di bo 9 mes, bu mai, bu mai pariu, bu mai nxinou gaitinha, Bu mai nxina-u anda, bu mai nxina-u pâpia, bu mai muda-u fralda, bu mai kuida di bo ti ki bu da mudjer. Bu ben labanta mô pa bu dadji na bu mai, ke ku ka ta faze? Ke ki bo bu ka ta faze? Konta-m. Pa bo tanbê é skumungada sima salamita. Pa bo tanbê pode ser ki yo dadji na bu mai. Ok, kel mudjer li ami N ka sabe. Gosi li e fla ma el ki bua di prédiu ma nen argen ka da-l. Gentis, kel, kel, kel vídiu li sta munti suspeita di Sonsin li, ki si nu tenta odja kel vídiu li ku pas, ki nu tenta odja kel vídiu li divagarinhu, sta munti suspeta li. Sta monti suspeta na kel vídiu li. Bon, nhos obi ke ki mi N sa ta fla. Ami ti na N ka abri boka ki N fla ma Salamita npura se fidju. N ka fla kela. Ti na N ka abri nha boka li ki N fla ma Salamita npura se fidju. N ka fla kela. Mas, N fla, si un fidju ki ta labanta se mo, e ka ta pensa dos bes pa e dadji na se mai, pa e labanta se mo ti ki e dadji na se mai, nton, purtantu, kel fidju la el e, a el tudu e pusivel. Tudu é pusível. Pamodi mai é un kuza sen osu, mai é un karni sen osu. Mai é un kuza ki nu ten ki ta proteje nos mai. Nos mai ki pari-nu. Nos mai da-nu amor, nos mai da-nu karinhu, nos mai faze-nu tudu kuza na kel mundu li. Nton, purtantu, si un fidju e labanta se mô ti ki e toka na se mai, pa e dadji na se mai, di kel fidju ami N ta spera tudu. Ami N ta spera tudu. Ó dóna, malditu kaza é pamodi kel kaza li ki nhos kaba ku nha. Abo kal kaza? Bo kaza é di bo? Kaza é di bo é ka ó kaza é di guvérnu di Purtugal? É ka es ki da-u kaza? Bo kaza é ka di bo. Abo ka kunpra kaza, bu ka konpo kaza. Agora ke ku sen fla li malditu kaza? Kal kaza ki é kel ki kel ki é kel-la ki bu sta fla ma é pamodi di kel kaza li ki algen ba mata bu fidju ô se ô pamodi di kel kaza li ki kontise kel-la? Ó mudjer, dizimola, para. Casa ki N ten es kaba ku nha fidju pamodi pes material é kanadja porra pes material é kanadja é kanadja pes material é kanadja tudu mundu ta konstrui ta ten tudu mundu ta luta pa ten pa ka kaba ku nha fidju atoa pa ka kaba ku nha fidju atoa pa ka kaba ku nha fidju atoa ma N ta pidi Dios pa salva nha fidju N ta pidi nhos pa nhos salva nha fidju N ta pidi Dios pa salva nha fidju minina N ta pidi Dios pa salva nha fidju N ta pidi nhos pa nhos salva nha fidju. Nhos pidi pa nha fidju Nhos pidi pa nha fidju Nhos pidi pa nha fidju N ka pode más N ka pode más Kabésa sa ta djuda-m N ka sa pode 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 mininas N ka sa pode N ka sa pode. Txoma si pai, txoma si família pa e afronta Txoma tudu si família sa ben bisa e afronta Txoma tudu família di nha fidju ma e afronta Txoma-s ma e afronta Txoma-s es tudu e afronta Ai, ui, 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 ui. Quer dizer, anhos ki sa fla li perdoa, perdoa kuzê? Nada di purdoa ka sta li, gentis. Ami unu kuza ki N kre, N kre verdadi. Ma anhos ti nhos ka kumenta li pa nhos fla-m kuzê ki kontise, kuzê ki pasa, é verdadi. Kel-la ki N ben faze kel vídiu li. Ami N ka ben faze kel vídiu li ki é pa nhos ben koba-m, Pa nhos ben fla-m kel-li, pa nhos ben fla-m kel-otu. Ami N ben faze kel vídiu pa nhos fla-m verdadi. Si nhos flaba mi verdadi, N disligaba vídiu. Má ami verdadi ti N ka odja. N odja sô krítika, pamodi nhos kauverdianu, nhos ten odju tapadu. Nhos ta odja, nhos é ségu. Nhos ta obi, nhos é surdu. Kel-la, kel-la tudu algen dja sabe ma nhos é si. Nton, purtantu, ami N sta faze kel vídiu li pa nhos fla-m verdadi ki N krê sabe. Pamodi kel stória li, Tudu ken ki é intilijenti ta sabe ma kel stória li ma sta mal kontada. Má tudu kes ki é buru, sima Salamita, ta ben li ta bati palma, ta txoma-m di kel-li, ta txoma-m di kel otu, ki N ka sta interesadu ku nhos. Nhos intende ô nhos krê más? N sabe kuzê ki staba pa kontise. N sabe, N sabe na nha kaza ma staba pa kontiseba trajédia. N sabe, N sabe ma na nha kaza. Pontu di intrugason, Más un bês, nhos intende, nhos obi dretu? Mel é sabeba. Obrigada e Ricardo Araújo, muito obrigada. Pamodi kabuverdianu, es ka gosta di obi verdadi. Si N staba li N ta kobaba salamita, tudu ben, ami N ka sta koba salamita. Ok, um, eh, Manuel, uh, Manuel uh, eh, da Silva, né? Manuel da Silva, Ian, sabe? A nossa também ali na Londres não está de quarentena, mas aquele é um acidente muito grave. Para qualquer alguém que está vivendo ali na Inglaterra ali, hum, que tem quarentena, que bu ta sta na el, ki un kuza di kela ki ta kontise na bu kaza ku un menor di 15 anu, ki pulísia ka ta ben. Pamodi si anbulánsia ben, ki ben buska kel mininu ki leba na ospital, pulísia tinha ki ta binha. Na undi ki nu sta? Será ki Purtugal é si ki ta trabadja? Ok, nu bai. Ku medu dentu kaza Nha fidju toi spritu dentu kaza Nha fidju un simana ka ta durmi N ta reza N ta poi nha fidju na nha ladu N ta poi nha fidju na nha ladu N ta reza N ta koba Pe manda spritu mau pa nha fidju Manda spritu mau pa mata nha mininu Oi amai Oi Oi afronta Oi amai Nhu reza pa mi ka bu reza Nhu reza pa nha fidju Nhu kre nhos apoiu Nhu kre nhos ajuda. Ok, gosi N sta ben pergunta li a nos ki é mai, pamodi ami é un mai ki sta li di 5 fidju i N ta spera tanbe ma un monti mai ta ben odja kel live li más tardi ora ki N faze-l. N sta ben pergunta nhos, será ki bo un mai ki pari bu fidju Nu ka sa fla ma mininu kai di di primeru andar Nu ka sa fla ma mininu kai di sugundu andar Nu sa fla ma mininu kai di novi andar Será ki bo bu fidju ta kai di novi andar Hum Inda bu ta tene kel kurason kel kabesa pa bu ben entra na redi sosial pa bu faze live pa bu fra mundu ma bu fidju kai di novi andar bo sa faze tudu kel kuza ki kel ser li sa ta faze Nhos kumenta nhos risponde-m pa N kre obi nhos opinion. Nho djuda-m dor ki ka ta pasa nha mãe. Ó, ó Manuel, ami é asistenti sosial. Gósi li nu sta di korenténa. Mas gósi li si kontise algun asidenti ku kriansas, i primeru lugar, óra ki anbulánsia txiga, Pulísia, primeru kuza ki el ta faze, el ta pega tilifóni el ta liga-m. N ten ki ta bai la na kel kaza pa N ba sabe kuzê ki pasa ku kel ku kel kriansa. Ami N ta bai la. N ka sabe si nhos sabe di un di un vídiu ki N posta ki N fla ma mi ma N ten asésu di entra na pulísia N sai pa nha trabadju kel-la ki ta permiti. Nton, i gósi li ta ten un asidenti ku mininu, prinsipalmenti ki involve kriansa, pamodi 15 anu é kriansa. Asistenti sosial ten ki ta sta la. Asistenti sosial ten ki ta sta la. Pulisia ten ki ta sta la. Kau ten ki ta sta seladu. Kau ten ki ta sta seladu. Ka ten komu pa mi pa N pega nha tilifoni pa N sta ta faze live. Si é ki é kel-la é verdadi. Ka ten komu. Dor ki ka ta fria, oi, ui, oi. Nha viúva novi andar, nha gente, nha viúva novi andar pamodi, pamodi Leandra ka merece, Leandra ka merece, Leandra ka merece, nha mãe, Leandra ka merece. Ok, eh, oh, oh Sandra Alves, Ok, ami nka sa fla ma ma sima e ta fazi live e ta badja ku mininu e e asin ami ka kila ki nsa ta fla ami nsa ta fla pur izemplu sera ki na fransa na fransa modi ki ta kontisi un mininu bua di di 9 andar na fransa Pulísia ta bai ta pega sô kel kel mininu ta leba na ospital i anbulánsia ta bai ta pega sô kel mininu ta leba na ospital pulísia ka ta bai na kaza pa ba sabe modi ki mininu kai di kel di kel janéla pulísia ka ta bai pa sela kau pamodi é muntu gravi mininu ka kai di primeru andar gentis mininu ka da topada ki kai mininu kai di nonu andar nonu andar gentis ami nha kaza na Kabu Verdi é 3 andar ora ku subi la di riba é altu imajina 9 andar 9 andar é muntu altu. Kel-la ki N sta pergunta. Nha pergunta é kel-li, Será, será ki pulísias ka bai la pa ba sabe modi ki mininu kai? Será ki pulísia ka bai la pa sela kau? Po, ta bai. Pulísia ten ki ta faze se invistigason, gentis. Ten ki ta faze. Ok, obrigada. Oi, oi. N ka ta faze-m es diretu, ma N ta faze. N faze diretu. Ó Sandra, tudu ben. El é sta afrontadu e sta pidi ajuda, má ami N sta ta fla-u na kel mumentu, pamodi el é dia dimingu ki el faze vídiu. Dia dimingu ki el faze vídiu ki el fla ma se fidju kai di nonu andar. Se fidju kai di nonu andar, na kel mésmu dia el faze vídiu. Ok, se fazeba vídiu onti, se fazeba vídiu oji, ta da pa persebeba, nau. I pulísias dja ben dja faze ses trabadju, dja bai ses kaminhu, el é sta free, el ta faze vídiu, má nau. El faze vídiu dia dimingu ki mininu kai, dia dimingu ki el faze vídiu, pamodi ami sábadu N odja un vídiu, N odja un vídiu ki el faze ki el sa ta badja el ku se filha. Ami N ka sabe si N sen pa N sta kóntra, mi N ka sta kóntra. Sô ki mi N krê sabe, N krê sabe pamodi ami kómu un sidadon N krê sabe. Ai, ta due dimas, minina. Dor ta due dimas. Será ki kel mudjer li tene dor? Será ki kel sinhora li tene dor? Nhos nu konta verdadi. Ui, nha mãe. Nhos txoma si família, minis ki sta na Kau Verdi. Nhos txoma si família, mãe afronta. Txoma si pai, nhos txoma si tia, nhos txoma tudu si família. Ami afronta, Leandra ba prédiu di novi andar. Ami afronta, ami afronta, ami afronta, nha mãe. Ami afronta, nha mãe. Ami afronta. Ok, e ó Sandra Alves, ya, bu fra ma na França també é asi. Será ki na França, hum, responden keli, será ki na França e un acidente grave di keli ta kontise? Por exemplo, ai mininu kai di prédio na domingo, dia domingo ki mininu kai, domingo, domingo també ki kel mudjer li faze kel live li, dia domingo. Será ki na França polícia ta bai na kel acidente tão grave li kantu ta fika la 1, 2 ou 3 minuto e inda dispos ta ba se caminho ta dexa kel minina la ku minino pamodi ele sa ta fala na el sa ta txora na live minino sta la ka 1 ka 2 ki sa ta fala sta voz di criança la ta fala undi assistente social sta undi polícia sta Gentis, kel-li é un kuza ki é muntu, é muntu pa kebra kabésa. É un kuza ki sta li, kel-li é un kuza gravi ki sta li ki sta ta parse ma é un kuza normal, gentis. Nhos nu pensa nisu. Ami ka pode txiga na nha fidju pa salva nha fidju Ami ka pode txiga na nha fidju pa odja nha fidju Ami ka pode odja nha fidju pamodi ten ki odja nha fidju N ka. Ó, ó, e Elis, Alis, Elesanja Teixeira. Ok, querida, odja, ami N ka sa faze kel-li pa mal. Ami N ka sa faze kel-li pa mal, nen N ka sa faze kel-li pamodi N sta kontenti pamodi se fidju kai, nau. É ka kel-la. Nhos intende vídiu dretu. Ami N ka sa faze kel-li pa mal, N ka sa faze kel-li pamodi i minina, i N tene raiba di minina, nau. Sin. Ami ku el nu ka ta trata, pamodi kel mudjer ki nhos odja li sinsin li é un mudjer ki faze-m mal, e faze-m vídiu, e koba-m na nha mai, e koba-m na nha pai, nhos ta intende? E koba-m na nha mai ku nha pai, inda pur sima nha pai móre, kel dia ki nha pai nteradu, pamodi ami N ka ba sisti ntéru di nha pai, N ka ba sisti ntéru di nha pai, nton N faze un vídiu ki N poi ta txora nha pai. N poi kel vidju baxu di undi ki karu di funeral sta. Nau, baxu di undi ki ki es poi nha pai na koba, N posta kel vidju la. Kel mudjer faze vidju na kel mesmu dia. Kel mudjer li faze vidju. Kel mudjer li fika ta rabenda-m na vidju modi ki N sta txoraba nha pai. Kel mudjer li fika ta fika ta ta kanta, ta badja. Nhos intende? Kel mudjer li, ke, kel vídiu, ti, N kura ma ti na ma sta na se pájina. Agora, nha pergunta é, pamodi ki un di nhas amigu ka manda-mi kel vídiu? Ningen, ami N odja kel vídiu, ningen ka manda-m kel vídiu. Agora, pamodi di kuzê ki kel vídiu li, tudu algen sta ta manda-m? Kel-la ki N, ki N sta rivoltadu, N ka kre pa pesoa manda-m vídiu. Pur isu ki N sta faze kel vídiu li pa, pa, pa nhos djuda-m pensa, modi ki kel kuza li kontise, ki sta un kuza ton asin normal. Un kuza ton sériu ki sta ton normal. É kel-la ki é prubléma. É ka nada di kel ku sa ta pensa. Mi N ka sta li pamodi N sta kontenti pa un mininu kai. Nau, ami é mai, mi N ten fidju. N ta reza pa Deus da se fidju midjora, si pur akazu kel-la é verdadi. Pa Deus da se fidju midjora, ki ta midjora, ki ta sai di ospital dretu. Kel-la N ta reza. Ok, nhos djobe vídiu. Mãe é vira txon, N ka ta kridita Mãe é vira txon, nha Leandro é ka kapaz Leandro é ka kapaz Leandro é ka. ka ten koraji pua nen nen na pizu poku ki fazi 9 andar. Obrigada Maria Martins, muito obrigada. Sima bu fla, ka ten nun país di mundu ki un kriansa ta ten un asidenti di tipu ki ta poku ki ta poku na ki ta podu, bu kre fraba ki ta podu, ki ta podu na news. Isso é verdade? Es mata nha fidju, nha mata nha fidju, nha mata nha fidju Ka pamodi bu nho diskonta, matan nem ami, vale pena. nho matan ami, si N faze nho mal, nho Ka matan bu ami, diskonta, nem nho vale matan ami, pena. mininu Ka bu dexa perturbadu pa dentu kaza pasa. ka ta durmi pamodi mininu perturbadu. Ahm, a kriola e kriola di Somada. N ka sa diskonta nada, kerida, N ka sa diskonta. Kel ser li é un ser ki mi e E faze-m tantu mal, aliás, e ka faze-m, e faze nha pais. Pamodi óra ki óra ki algen ben koba-u bu pai ku bu mai, nton e ami pa mi, pamodi ami se koba-m so mi, se ben ke koba-m ami da li na mi, pamodi ami N ten tudu kuza ki mudjer ta koba-m, koba-m, koba-m di puta, koba-m di tudu nomi ki bu kre, ma ami, mas e el e koba-m nha mai, el e koba-m nha pai. Nha pai móre kel dia di ntéru di nha pai, kel-li ki é kuza ki más duê-m na nha vida. Mas é ka kel-li ki N sta nel li. Kel dia ki nha pai nteradu, ki nha pai móre, kantu ki N faze kel vídiu ta txora pa N pai na Facebook, dja N fla kel-li é repetition, má diskontu Maria Rodrigues ta fla. Kel mudjer ba faze live, ta rabenda-m, ta badja, ta faze trósa. Pertubadu Mininu pertubadu ka ta durmi N ta reza pa nha fidju N ta pidi Deus proteson di nha fidju N ka konsigi salva nha fidju N ka konsigi salva nha fidju Prubulema mi ku nha fidju Prubulema mi N ta kre faze nha fidju xinti ben Ami N ta kre faze nha fidju xinti filis Ami N ta poi nha fidju musika pa badja. Ok gentis, kel vídeo li ka ten nada a ver ku problema ki mi ku el nu tive na pasadu nau. Kel vídeo li Ami N kre intendi pamodi Purtugal é ka Áfrika gentis Purtugal é Europa ka podi ka podi sinplismenti ka podi pamodi ami N ta vive nun país ah ki ka ki kriansa é primeru lugar mudjer é primeru lugar Nton, purtantu, ami pa N odja kel vídiu li, na dia dimingu ki mininu bua di 9 andar, el mai, e ben faze kel vídiu li, undi pulísias, undi, undi, undi asistenti sosial sta? Genti, nu ka sta fala di matu, nu sta fala di Purtugal, di Lisboa. Pur isu ki kel vídiu li N pô-l si. Pamodi kel kuza li, kel kuza li, ami da li na mi, óra ki trabadju kumesa, N ta bai na nha trabadju, N ta mostra kel kuza li, pamodi ten un minina purtugeza ki é Ana, ki nu ta trabadja na mesmu ária. El tanbe é social worker. Pamodi N tilifona-l nes mumentu li, ka ta da pa nu kontra, pa nu kontra pamodi nos nu sta tudu fitxadu dentu kaza li na Inglatera. Ma N ta mostra-l kel vídiu li pa N pergunta-l. Kel é un vídeo xokanti, gentis. Kel é un vídeo só kenha ki, ki, ki ka sabe, ki sa ta pensa ma kel é un vídeo normal. Pamodi asa la imita el, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta divertidu na Facebook. Minis, kel é un kuza muntu gravi. Kel é un vídeo ki envolve kriansa. Mamãe, N ta bai ku nha fidju, mamãe, nhos mata mininu, mamãe, nho mata nha mininu, nho da nha fidju pankada, nho da nha fidju pankada, N ta ntrega justisa divina, justisa divina ka ta fadja, justisa divina ka ta fadja. Ok, nhos presta atenson na kel parti. Ok, ami, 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 ami N gosta di fala di argen ora ki N ta fala pa argen intende-m, pamodi ami N sta fartu. Po ami, ami N sa ta fala kriolu, mi N ka sa fala ingles, gentis. Sera ki N sa fala ingles? Sera ki nha kriolu nhos ka sa intende? Ô, ô, Elisângela Teixeira, Eu não fazia nunca na vida, mas deve ser maneira que ela encontrou de, de, de Ispensa a dor dela. Tudo bem. Tudo bem. Mas ano nu ka sa fra li me ka devia fazeba vídeo. Pô, mi também faze. A minha pai mora em faze vídeo n txora na Facebook. É ka kela ki N sa ta fla. Nhos intende muito bem kuze ki mi N sa ta papia. Pamodi manhan, ora ki nhos sa ba fla otu argen pa nhos fla. E dali na fla é keli, keli, kel otu ke fla. Ami é ka kela ki N sa ta fla. Por exemplo, ami, na, na mi, Ô, por exemplo, se fazeba vídeo hoje, tudo bem. Mas el e faze video na dia dimingu ki se fidju kai, dia dimingu ki e faze kel live li. Agora undi ki pulisa sta gentis? Abo é, é problema di mal li. Pa ser sima milha nha mai. Bu sabe pamodi di kuzê? Pamodi el é un mudjer ki ki faze tudu pa nos. El é mudjer ki kuida di nos, el é mudjer ki ka dexa-nu. El ka dexa-nu falta-nu nada. El ka dexa. Nton, purtantu, koba-m, koba-m ami. Fla-m tudu kuza ki bu kre fla-m ami. Ami fla-m, ma ka bu fla nha mai. Dizimola ki N pidi-u ka bu fla nha mai. Pamodi N sabe ma kel live li, ma kel vídiu li, ma bu ta ben faze-m vídiu, mas koba-m ami. Koba-m ami, koba Idelina, koba-m ami. Ka bu koba Emília. Ka bu koba nha mai dizimola, ka bu koba-l. So kel-li ki N sta pidi-u na kel vídiu li, ka bu koba nha mai. Ka bu koba nha mai, koba-m ami. Fla-m tudu kuza ki bu kre. Fla-m ami. Tudu kuza ki boi na bu kurason, fla-m ami. Fla-m ami, ka bu fla nha mai nada. Ka bu koba nha mai dizimólia. Dja bu koba nha mai un bes. Dja bu koba nha mai dos bes. Dja bu koba nha mai tres bes. Ka bu koba nha mai más. Ka bu koba nha mai pamodi nha mai é un algen ki mi. É Deus na séu, nha mai na téra.